Seo thugah cuid de scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Ag tús na seachtaine tá go le fis go bhfuil briseadh againn de bhain scalann na béarla timpeall na tíre ag obair athrú in na scalann na láin ghaeilge. De réir álas se fuair Tuairisc tá teagháil deanta ag na scalanna a tá scapaí fud ga céige sa tír leis an rinn ideitheis chun spéis de léirú a naithantas mar ghaelscáil a bhainte má. Dúirt sin féin agus conradh na Gaeilge go gaithí an rinn ideitheis sa chinsú go dúirfar tacaí trí de bhain scalann na béarla atá geirí athrú in na ngéilscalanna. Jimmy an Tuairisc í caiiliúil Glenn Hansard tlí na fidirne rít na seachtaine agus gan é a 56 bliain d'aois. Dúirt Philip King boníthair na féile chaill Other Voices agus é a lóirtear an síl ó Yas ar RT Radio na Gaeltachta go raibh Hansard ag bolle a Garca Ghimne agus go raibh grá móra ag a Garca Ghimne don daingean de bhuitir an daingean agus de bhuitir í bheaglia. Bhí agal a bhíh Bridget Bhreathna leis an bhaileanna Diane ní cheannain an teartan seo faoin na halbum uair mín na críomha a tal seáú amara. Dúirt ní cheannain go raibh an talbum ionta pásanta dé agus na chrosaí geirí ceáil ó bhaireann eile a chur leis. Dúirt frío aistearthar híthe an uirita se tá díre imí ar scór nach bhfuil a geirí leis an stáite a chur ar súla don phobal go bhfuil serviceí agus geisteannaí ar fáil in Gaeilge. Dúirt Vivian í bhachach nach raibh na serviceí ar fáil in Gaeilge ar fáin na géad blianta faoin na Sasannaí agus go bhhagann se sin ar rian ar dhaoine ó glún go glún. Agus ar deireadh bhí an tuiriseoir a bhí ó Pálaí ní Chiaráin linne ar an fád spórt chun lóirt ar bhua stairiúil a condaí dúthais a gríomh na héireann. Tá na scéaltaí sin a lig agus go leor eile ar Tuairisc inis.